Dôs vacjis a passon. Ti po, Caruline, ce âstu vuê? Parcè ti agjitistu tant? Par vie che al è il complean di gno fi. E inalore? E Caruline continuant a scjassâsi. O varai ben di fâ la pane montade pe torte, no? Ae fieste pai siei 103 agns i domandin a di un vecjut vivarôs se al pense di fâ fieste ancje l'an dopo. Sigûr, po! Al rispuint lui pacific. Daûr des statistichis, a son une vore pocjis lis personis che a muerin tra i 103 e i 104 agns. La mestre a Pierut. Pierut, cuant isal nassût Garibaldi? E Pierut: Facil, siore mestre, la dì dal so complean! Ce âstu ricevût pal to complean? I domande la agne a sô gnece. Une trombe, gnagne Rite, e al è il plui biel regâl che o vedi mai ricevût. Pardabon, ti plasial sunâ la trombe? E jê: No, par nuie. Ma il pai mi regale 5 euros a setemane, se jo i promet di no sunâle. Il pari di Pierut i dîs a so fi: Pierut, Pierut, i rapinadôrs nus àn robade la machine! E Pierut, pacific: No sta preocupâti, pai, mi soi segnade la targhe. Savêso cuâl che al è il colm par un muredôr? Vê pôre dal ciment armât. Il fradi di Pierut, viodintlu saltuçâ sù e jù, i domande: Ma parcè ti agjitistu come un mat? E Pierut: Al è che o ai bevût il sirop pe tos e mi soi dismenteât di scjassâ la butilie. Un frut i dîs a un so amì: Sâstu, a mê mari i plâs tant fevelâ che chest an in splaze e à cjapât un colp di soreli su la lenghe. Induvine, induvinel. Al è dut grîs, tant grant e al saltuce ogni 30 seconts. Ce robe ise? Facil, un elefant cul sangloç, ve. Un siôr avâr al sint a sunâ il campanel e al vierç la puarte. Une siore i dîs: Bundì, che al scusi, o stin fasint une colete pe gnove pissine comunâl. Vuelial contribuî? E il siôr avâr: Ma sigûr che o vuei contribuî. O voi subit a cjoli un seglot di aghe. La mestre i domande a Pierut: Pierut, trop isal larc il stret di Messine? E Pierut: Ma mestre, se al è larc, parcè po si clamaressial stret? Induvine, induvinel. Cuant che e je zovine e je alte, e cuant che e je vecje e je basse. Ce robe ise? La cjandele! Induvine, induvinel. O piert il cjâf a buinore e lu torni a cjatâ la sere. Cui soio? Il cussin! La buinore e je fate par dismovisi, il misdì par gustâ, il dopomisdì par pisulâ, la sere par indurmidîsi, la gnot par durmî. Nol reste mighe tant timp libar. I parons a son jessûts e in cjase al è dome il cjan. A un ciert pont al sune il telefon e il cjan al rispuint: Bau! Cemût, che al scusi? E domande la persone di chê altre bande de linie. Bau, bau! Pront, che al scusi, no rivi a capîlu. E chel altri: O ai dite bau! B come Buri, A come Atimis e U come Udin. Pierut al conte a di un amì che par invecjâ ben bisugne tignîsi in forme. Sâstu? Mê none, a 45 agns, e à scomençât a fâsi 5 chilometris a pît ogni dì. Cumò che a 'nd à 88, no savìn dulà che e je rivade. Une dì Pierut i domande a sô mari: «Mame, mame, puedio lâ in pissine?» E la mari i rispuint: «Va ben, Pierut, ma no sta fâti mâl.» E Pierut al torne cuntun braç rot. La dì dopo Pierut i domande a sô mari: «Mame, mame, puedio lâ in pissine?» E la mari i rispuint: «Va ben, Pierut, ma no sta fâti mâl.» E Pierut al torne cuntune gjambe rote. La tierce dì Pierut i domande a sô mari: «Mame, mame, puedio lâ in pissine?» «Eh no, Pierut, tu ti sês bielzà fat une vore di mâl.» «Ma mame, propite vuê che a àn metût la aghe.» Pai, pai, sâstu firmâ ancje cui voi sierâts? Sigûr, Pierut. Benon, alore siere i voi e firme la mê pagjele, par plasê. Induvine, induvinel. Plui al è fresc e plui al è cjalt. Ce isal? Il pan! Savêso ce che e fâs une vacje sot dal soreli? Il lat cjalt! Pierut. Mame, mame, la mestre mi à dit che o ai di imparâ a sunâ il piano cumò che o soi zovin. E parcè? E domande la mari. Eh, parcè che cuant che o sarai vecjut no rivarai plui a fâ lis scjalis. Pierut, prime de sô prime lezion di piano, al domande a sô mari: Mame, ma la mestre si sentarae a man drete o a man çampe di me? Ma ce sao jo? Ma parcè mi fasistu cheste domande? E lui: Juste par savê cuale orele che o ai di lavâ. Induvine, induvinel. Al à cetantis clâs, ma nol vierç nissune puarte. Ce isal? Il pentagram. Bundì, o soi vignût a meti a puest il so piano. Che al scusi, jo no ai clamât nissun a meti a puest il gno piano. Eh, sì, lu sai, ma ben i vicins a àn clamât. De tor di control i domandin al pilote che nus comunichi l'altece e la posizion. E il pilote: O soi alt 1 metri e 75 centimetris e o soi sentât. Suntun tren al monte sù un lari e al sighe: In alt lis mans! Cheste e je une rapine! E Pierut: Oh, ce pôre! O crodevi che al fos il controlôr. Oh. Vuê e je la zornade mondiâl de gjonde. De lunis? Ma sêso mats? La felicitât e sta intes robis piçulis. Par esempli, la svee che no sune lunis a buinore. Che si sfuarci di no pensâ a robis avilentis, al consee il miedi a di un pazient une vore malinconic. Par esempli, che e provi a cjantâ cuant che e lavore. Chest al è impussibil, al rispuint il pazient ancjemò plui avilît. E parcè? I domande il miedi. Parcè che o fâs il clarinetist. Mame, puedio mangjâ une banane prime di lâ a durmî? No, Dree, e podarès jessi masse pesante. Ah, benon, alore podaressistu tignîme intant che le mangji? Al è dimostrât in maniere sientifiche che un cuarp che si poie suntune belance si inrabie simpri. Savêso cuâl che al è il colm par un om cocjon? Vê un diaul par cjaveli. Al è tant calm che cuant che e je ore di lâ a durmî, a son lis pioris che lu contin lui. Un amì i dîs a di chel altri: «Ce fasistu pes fiestis?» E chel altri: «Jo? O spieti che a sedin finidis.» Par no ingrassâ pes fiestis, o soi ingrassade prin. Cjape mo! Nancje il timp di gjavâ lis semencis de angurie, che o ai za di tacâ a gjavâ i candîts dal paneton.